Panisagar Chwngphrang tangbidikni phaisingtwi samung jaikhe khlaijakya wngma bai chajak baliya jolijakha kami amchai tongnai lukurok. Tangsalo Panisagar Chwngphrang tangbidikni senior manager Chandramoni Nath bai malailaikha bodol dolsa, aro tongo chairperson Anuradha Das, vice chairperson Dhananjay Nath, Panisagar Mondol General Secretary Dhananjay Das, Mondol Kasko Vivekananda, Mondolni adong Bikram Nath tei kubuni adongrok. Juda juda kami amchaio tongnai tongkosong lukurok jwngjal manwi tongmani, a jwngjalrokno twi Chwngphrang tangbidikni senior manager Chandramoni Nath bai malailaikha. Koktwmao saimankha bisiknwi swkango Panisagar Chwngphrang tangbidikni phaisingtwi Chwngphrang rijak phano aboni soi ID kwrwi wngma bai Chwngphrangni sepsap nahar tongnai lukurok Chwngphrangni bill hayakhe ba rang rwthani jwngjal nuknani nango. Mondolni General Secretary Dhananjay Das Panisagar Chwngphrang tangbidikni senior engineer bai malaiwi Panisagar Chwngphrang tangbidikni phaisingtwi samung jaikhe khlaijakya wngma bai tabukni haphangno twisumo silnani chaitugwi tongkha hwnwi sawi khwnarwkha. Abai baksa kok silchamung teibo kasui phaikha. Panisagar Chwngphrang tangbidikni phaisingtwi Chwngphrangni sepsap manbaya tongkosong tongnai lukurok tei Chwngphrangni sepsapni bagwi Chwngphrang tangbidigo kokdukni bisingtwi kwrwngnani naikhe kwrwngwibo manya sebok khlainai rok bai. Tei Chwngphrang kwrwi wngphuru Chwngphrang tangbidigo wairi wai phaiwi saphaibo Chwngphrangni sebok khlainai rok bai hanang pinang khlaijakmani kok silchamung kasai phaikha. Tei Chwngphrang tangbidikni phaisingtwi Panisagar constituency bai khopjak kami amchairogo Chwngphrang jora jorao kwrwi wngmani koktwma bo haino kasai phaikha. O juda juda jwngjalrokno twiwi Panisagar Chwngphrang tangbidikni senior manager bai malai phailaikha. প্রথমে সবাইকে নমস্কার জানাই। আজকে আমরা পানিসাগর মহকুমা বিদ্যুৎ বিভাগে এসেছি। বিদ্যুৎ বিভাগের বিভিন্ন গাফিলতি এখানে রয়েছে। তাদের দ্বারা আমাদের বর্তমান যে ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার, সরকারকে বদনাম করা হচ্ছে। আজকে আমরা এসেছি, তাদের কাছে কিছু উদাহরণ আমরা তুলে ধরেছি, যেমন সৌভাগ্য যোজনার কিছু কানেকশন পানিসাগর বিধানসভার মধ্যে এখনও 350 কানেকশন রয়েছে, 1.5 বছর, 2 বছর হয়ে গেছে, যেগুলার এখনও বিল দপ্তর তাদেরকে দেয়নি। তো এই যে 1.5 বছর থেকে তারা বিল দেয়নি, বর্তমানে যখন তারা গিয়ে 1.5 বছরের বিলটা যখন ধরবে, একসাথে আসবে, তখন ওই গরিব মানুষ বিল পেমেন্ট করতে পারবে না। তো আমরা সেটা তাদেরকে জিজ্ঞেস করছি, এই গাফিলতি তাদের কেন? যে জায়গাত কানেকশন দেওয়ার 1 মাসের মধ্যে বিল দেওয়ার কথা, সেই জায়গায় 1.5 বছর হয়ে গেছে, 2 বছর হয়ে গেছে, তাদেরকে কেন বিল দেওয়া হচ্ছে না? তো এই ধরনের আরও বিভিন্ন সমস্যা রয়েছে। তারপর আরও সমস্যা রয়েছে, যেমন তাদের যে বিল রিডার আনার কথা বাড়ি বাড়ি গিয়ে, তাদের যারা কর্মীরা রয়েছে, গ্রামগঞ্জে অনেক বাড়ি রয়েছে, তারা সেই বাড়িগুলোতে তারা যাচ্ছে না সঠিকভাবে। না গিয়ে তারা এমনিতে মনগড়া একটা ইউনিট লিখে তারা জমা দিয়ে দিচ্ছে। তো ইদানিং কি হচ্ছে, একসাথে তাদের সেই বিলগুলা আসছে। তো সেই পরিষেবাগুলো যাতে সঠিকভাবে মানুষ পায়, তার জন্য আমরা আজকে এই বিদ্যুৎ দপ্তরে এসেছি এবং সিনিয়র ম্যানেজারের সাথে কথা বলেছি। এবং এই যে কানেকশন যায় না, তাদের কল সেন্টারে কল করার পর সেই কলগুলা তারা রিসিভ করছে না। তো কেন তারা রিসিভ করে না? সাধারণ জনগণ, ইলেকট্রিক যখন ফল্ট হয়, সেই ফল্ট হওয়ার পর মানুষ কল